շարունակենք մեր հաղորդումը, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, ինչպէս գիտէք, մեր ծանուցումներէն ալ լսեցիք, ապրիլ 24-ի եւ յատկապէս Հայոց Ցեղասպանութեան, սիրելիներ, 110-ամեակին առիթով Համազգայինը կազմակերպած է գեղարուեստական ձեռնարկ մը, նուիրուած, ուրեմն, Եղեռնի զոհերու յիշատակին, իսկ այս ծրագրին անունը Նեմեսիս է, Նեմեսիսը յատուկ անուն է, սիրելիներ, վստահաբար պատմութենէն ծանօթ էք բոլորդ, եւ այդ ծրագրին պիտի անդրադառնանք այսօր, նպատակին ու մանրամասնութիւններուն։ Մենք պիտի հիւրընկալէինք մեր ստուդիոներէն ներս հայրենի պարուսոյցներ Ժաքլին եւ Կարէն եւ Ժաքլին Մակինեանները։ Դժբախտաբար այս պահուս մեզի հետ պիտի չկարենան ըլլալ, որովհետեւ նախապատրաստական աշխատանքներու մէջ են, բայց մեզի հետ է այս պահուս տիկին Լիզա Արզումանեան, այս ծրագրի յանձնախումբի անդամներէն։ Բարի եկած էք, տիկին Լիզա։ Ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ։ Դու ինչպէ՞ս ես։ Փառք Աստուծոյ։ Տիկին Լիզա, մեզի ի՞նչ կրնաս ըսել այս ծրագրի հիմնական, այսպէս, միտքը ո՞վ յղացաւ, եւ մենք գիտենք, որ ամէն տարի նախ Համազգայինի գեղարուեստի բոլոր դպրոցները Հայոց Ցեղասպանութեան նուիրուած անպայման գեղարուեստական յայտագիր մը կը ներկայացնեն։ Ասիկա տարեկան աւանդութիւն էր, եթէ ոչ օրին, յաջորդ օրը, մէկ օր առաջ, անպայման ձեռնարկ մը կազմակերպած կ'ըլլայ, իր բաժինը կը բերէ այդ ձեռնարկներու շարքին։ Այս անգամ, բայց կարծէք նման տարբեր ծաւալով, տարբեր ձեւով պիտի ներկայացուի, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն մենք անցեալ տարուընէ արդէն այս Նեմեսիսի մասին կը մտածէինք կոր։ Այս տարի շատ յաջող ձեւով պիտի ներկայացնենք ժողովուրդին։ Շատ մեծ աշխատանք է, բայց աշխատող ձեռքերն ալ շատ են։ Անոր համար կը վստահեցնենք, որ շատ լաւ ձեռնարկ մը պիտի ըլլայ, յայտագիր մը պիտի ըլլայ, եւ կը փափաքինք, որ ամէն մարդ ներկայ ըլլայ։ Վստահաբար։ Մենք հեռաձայնով կապ հաստատեցինք, որպէսզի կարենան իրենց բաժինը փոխանցել մեր պարուսոյցներուն հետ։ Պարոն Կարէն։ Այո։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս ձեզ։ Ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ։ Մենք, այո, այո, տիկին Ժաքլին։ Կը ներէք, որ մենք չկարողացանք գանք, որովհետեւ հենց հիմա սրահի մէջ ենք։ Այո, այո։ Նախապատրաստական աշխատանքները կանենք։ Այո։ Շրջանային վարչութեան հետ խօսենք, որ լոյսի, ձայնի հարցերը կարգավորենք։ Այո, ատիկ ամենակարեւոր բաժինն է ծրագիրին։ Այսպէս մտքին մասին խօսինք, քիչ մը գաղափարը ինչպէս յղացաք, ինչու Նեմեսիս, եւ ձեզի համար այս ծրագիրը ինչ նշանակութիւն ունի։ Գաղափարը օրիորդինն էր, Ժաքլինինն էր, որ անցած տարի նորէն ապրիլի 24-ի նուիրուած բան մը ըրեցինք, եւ այնտեղէն միտք առաջացաւ, որ կրնանք Նեմեսիս անել, եւ մեր գաղափարը փոխանցեցինք շրջանային վարչությանը, եւ այդ իմաստով այս տարի ի կատար ածուեց այդ ամէն ինչը։ Եւ մեր համար էլ, որպես, ինձ թվում է, բոլորիս, ինչպես նաեւ բոլորիս համար, աս հայության, աս թեման եւ դառն է, բայց պէտք չէ մոռանանք, ատոր համար մեր համար եւ միեւնույն ատեն եւ հպարտություն է, որ ասանկ մեծ բան մը կ'ընենք եւ մեր դժգոհությունը ինչ-որ ձեւով կ'արտահայտենք, մեր մտահղացումը աս էր, որ չմոռնանք։ Այո, հիմնական նպատակը ատի է։ Իսկ եթէ պիտի խօսինք այսպէս ամփոփ կերպով մանրամասնութիւններու մասին, թէ ովքեր իրենց մասնակցութիւնը կը բերեն առանց անակնկալները բացայայտելու, մեզի ի՞նչ կրնաք ըսել, գեղարուեստի բոլոր դպրոցները իրենց մասնակցութիւնը պիտի բերեն, կ'ենթադրեմ երգ պիտի ըլլայ, պար պիտի ըլլայ, մեզի այսպէս մասնակիցներու մասին ի՞նչ կրնաք ըսել։ Մասնակցում է Քնար պարախումբը։ Այո։ Դժուարութիւնը դրուած է իրանց ուսերին, տենց կարող ենք ասել։ Գայանէ պարի դպրոցի երկու դասարաններ եւ Գուսան երգչախումբը։ Այո։ Ուրեմն, Գասպար Իփէկեան թատրոնը նաեւ, որովհետեւ առանց թատրոնի չեն կարողանում թատրոն ցոյց տալ, դա շատ կարեւոր է։ Այո։ Դերասանները պէտք է անպայման ներգրաւած լինեն այս ներկայացմանը։ Վստահաբար։ Եւ մօտ մի 160 հոգի բարձրանում ենք բեմ, դա շատ կարեւոր է։ Եւ ինչի համար էր կարեւոր այս ներկայացումը, մի քիչ ես էլ ավելացնեմ։ Հրամեցէք։ Քանի որ երեխաները գիտեն Նեմեսիսի պատմությունը, բայց բուն, որտեղից է ծնվել Նեմեսիսը եւ ինչու է հենց այդ գործողության անունը Նեմեսիս, չգիտեին։ Ատոր համար պէտք է բացայայտել դա եւ ոչ միայն պստիկներին, մեծերին էլ, եւ պէտք է յիշենք մեր նախկիններին, քանի որ եւ ինչու են իրանք յայտնուել հենց Բեյրութում, ոչ թէ Հայաստանում կ'ապրեն։ Այո։ Դա պէտք էր յիշեցնել, եւ ընդհանրապես ամբողջ աշխարհը պէտք է յիշի։ 170 հոգի բեմ հանելը դիւրին գործ չէ։ Մը չնայած դուք երկուքով վարժուած էք, որ մեծ, մեծ թիւով աշակերտներ բեմ հանել, բայց այսպիսի ծրագիր նաեւ ունի իր պատասխանատուութիւնը, մանաւանդ քազինոյի մէջ սրահի, այսինքն քազինոյի սրահներէն մէկուն մէջ բեմ բարձրացնել այնքան աշակերտ եւ ներկայացնել թեմա մը, որ կը վերաբերի համայն ժողովուրդի մը, ժողովուրդի մը ցաւը կը ներկայացնէ, ժողովուրդի վերապրում կը ներկայացնէ։ Դիւրին գործ չէ եւ բաւական պատասխանատուութիւն կ'ենթադրէ, չէ՞։ Վստահաբար, եւ որ շեշտեցիք, որ սրահը Կազինո դու Լիբան է, կ'ուզեմ ասեմ, որ պատահական չեղաւ, որովհետեւ ասանկ մեծ ձեռնարկ, կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնեմ Շրջանային վարչությանը, յանձինս ընկեր Սեմի, որ աս մեծ ձեռնարկը աս տեղը բերեցինք, որպեսզի աւելի երեւնայ, որ մեր ըրած գործը եւ մեր չարչարանքը էլ աւելի լաւ ցոյց տան։ Այո, այո, ատիկա կարեւոր է։ Իսկ մէկ հարցում եւս եւ պիտի ձգեմ, որ դուք ալ աշխատիք։ Նախապատրաստական աշխատանքները ուր հասած են, վստահ եմ, որ բեմի յարդարում, տարազներ, յատուկ նորութիւններ պիտի ըլլան, չէ՞, բեմին վրայ։ Վստահաբար այո, բայց հիմա աշակերտները, ինչպես դուք ըսեցիք, լմանը չպատմեմ։ Անակնկալները թող մնան։ Այո, հենց հիմա մենք էս սրահում ենք, որպեսզի այդ մնացած հարցերը կարգավորենք։ Փառք Աստծո, ամեն ինչ պատրաստ ենք, եւ երեխեքը, եւ պարային բաժինը, եւ երգչախումբը, եւ բալեի խումբը, ամեն խումբերը բոլորը պատրաստ են։ Մնում է աս փոքրիկ, աս հարցերը շտկենք մինչեւ ելոյթ, որ պատրաստ ըլլանք։ Շատ լաւ, մենք յաջողութիւն պիտի մաղթենք ձեզի եւ անշուշտ ձեր վարձքը կատար ըսենք։ Վստահաբար մեր ունկնդիրներն ու ակնդիրները աւելի մանրամասնութիւններ հիմա կը փոխանցեն մեզի, թէ ինչպէս պիտի կարենան ներկայ ըլլալ, երբ պիտի ըլլայ, այդ բոլոր մանրամասնութիւնները կը փոխանցենք։ Աստուած ձեր ուժը աւելցնէ, յաջողութիւն ձեզի։ Շնորհակալութիւն, յաջողութիւն։ Յաջողութիւն։ Տեսութիւն։ Այո, տեսութիւն, տիկին Ժակլին, ձեր ալ վարձքը կատար։ Մեր զրուցակիցներն էին, սիրելիներ, հեռաձայնային կապով, որովհետեւ հիմա իրենք Քազինո դու Լիբան կը գտնուին, ուրեմն նախապատրաստական աշխատանքները ամբողջացնելու Համազգայինի Գայանէ պարի դպրոցի եւ Քնար պարախումբի պարուսոյցներ Կարէն եւ Ժակլին Մակինեաններ։ Ճիշդ։ Ճիշդ ըսի՞։ Ճիշդ, ճիշդ, ճիշդ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, սիրելիներ, Վարդան, կրնաս հաճիս տեղադրել։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, ինչպես որ մեր պարուսոյցները փոխանցեցին, խանդավառութիւնը զգալի է, որ բաւական մեծ է, այսպես, եւ կ'ենթադրեմ նաեւ մասնակիցներուն խանդավառութիւնը, չէ՞։ Այո։ Որովհետեւ երբ որ աշակերտներ, պատանի, պարմանուհիներ, այս պարագային Համազգայինի ընտանիքի անդամներ, երբ որ իրենց մասնակցութիւնը կը բերեն նման մեծ ծրագիրի մը, իրենց համար ալ պատասխանատուութիւն է։ Ի՞նչ է մթնոլորտը ընդհանուր, տիկին Լիզա։ Շիտակը պարողները շատ ուրախ են, որովհետեւ, ինչպես որ ըսիր, իրենց համար նորութիւն մըն է ասի մէկ տարեշրջանի մէջ երկու ելոյթ պատրաստել, որովհետեւ Նեմեսիսը ինքնին լման մեզի համար ելոյթ մըն է։ Այո, ըլլայ տարազներու գծով, դեկորներու գծով։ Ելոյթէն անկախ, այո, ասի առանձին։ Այո, այո։ Ինքը պարային, կարծեմ որ պարային ելոյթ է, նուիրուած Նեմեսիսի եւ Հայոց ցեղասպանութեան 110 ամեակին, Հուրի, միայն ելոյթ մը չէ պարզ, պարային ելոյթ մըն է, որ Մակինեանները ամոլը, այո, անցեալ տարի այս մտահղացումը ունեցան եւ կարողացանք միասնաբար այս գեղեցիկ յանձնախումբին, որ 2-3 ամիս է, կը կարծեմ, գիշեր ցերեկ, հիմա Լիզան մանրամասնութիւնները աւելի կրնայ խօսիլ, բայց ես գիտեմ, որ գիշեր ցերեկ աշխատանք է, որ կը տանինք։ Վստահաբար։ 3 տարեկանէն մինչեւ 75 տարեկան համազգայնականներ կան, որ բեմ պիտի բարձրանան։ Այսինքն ամենափոքրը 3 տարեկան է, իսկ ամենամեծը, չեմ գիտեր եթէ կրնամ ըսել, այո, 75 տարեկանի շուրջ է։ Այսինքն երեւակայէ այս 140, 70, 170 հոգի, այսինքն միայն մասնակիցներն են, որոնք բեմ պիտի բարձրանան։ Կը մնայ քուլիսներու ետին աշխատողները։ Ճիշտ այդպես, անոր համար ալ, Հուրի, ընտանիքը Համազգայինի մէկ, իբրեւ մէկ ամբողջութիւն կ'աշխատի, չէ՞։ Անոր համար ալ, Հուրի, կը կարծեմ Քազինո դու Լիբան սրահը, սրահի մէջ ընելը, կը կարծեմ մեզի համար կարեւորագոյն մասն է, ճիշտ անոր համար ալ, եթէ կը յիշես, ապրիլ 24-ի թուական դրուած էր, հետո 22 եղաւ, կապուած սրահին հետ, որովհետեւ շատ դժուար է այս օրերուն ամէն ինչը համադրել, սրահը, թուականը, լոյսը, ձայնը, դեկորը, այս բոլորը համադրումը այդքան ալ դիւրին աշխատանք չէ, որ կ'ըլլայ, քուլիսներուն ետին բոլորը ինչպէս կը վազվզեն, քիչ մը առաջ ընկեր Սամին անուն տուաւ, գիտեմ գիշեր ցերեկ որքան օգնեցաւ Սամը, եւ հոս կարելի է նաեւ յիշել համազգայնական մօտ ընկերոջ մը, որ իր ջանքերով, իր ճիգերով կարողացանք ապրիլ 22-ուն Casino du Liban-ի մէջ, անունը չուզեց ըսել, բայց անպայման առանց անունի նոյնիսկ ես կ'ուզեմ անձնապէս եւ Համազգայինի շրջանային վարչութեան անունով շնորհակալութիւն յայտնել իրեն, որ կարողացանք իսկապէս Casino du Liban սրահը ապահովել մեր այս Նեմեսիս ձեռնարկին։ Հիմա տոմսերու իմաստով պիտի ըլլան, տոմսեր պիտի ծախուին, թէ պիտի ըլլայ բաց ժողովուրդին համար, ի՞նչ է ծրագիրը։ Հրաւէր է։ Հրաւէր է բոլորին, բոլոր ժողովուրդին համար, այո։ Ուրեմն, ինչպէս որ ընկեր Վարդանը ըսաւ, ապրիլ 22, երեքշաբթի օրը, ժամը 8:30-ին։ Այո։ Իսկ այսպիսի ձեռնարկ չէք կարծեր, որ նաեւ լիբանանցիներն ալ եթէ ներկայ ըլլան, հաճելի կ'ըլլայ իրենց համար ալ, այսինքն նորութիւն մը կ'ըլլայ, ուղղեցիք հրաւէրներ կամ, այսինքն, ձեր միջավայրի մէջ, վստահ եմ, որ այնպէս մը չէ, որ իրենց համար ալ, որովհետեւ այսպիսի ձեռնարկ մը կազինոյի մէջ ինչ լաւ կ'ըլլայ, որ լիբանանցիներն ալ գան տեսնեն, չէ՞։ Նայ, աշխատանքի ծաւալը նախ, պէտք էր Casino du Liban-ի նման բեմ մը ըլլար եւ սրահ մը ըլլար։ Եւ կը կարծեմ, թիրախներէն մէկ հատը օտարին նաեւ ոչ միայն բացուիլ, այլ Հայոց Ցեղասպանութիւնը եւ Նեմեսիս գործողութիւնը ներկայացնել է։ Վաղը Casino du Liban-ի ճամբուն վրայ այդ նաեւ պիտի տեսնենք մեր որմազդները, ժողովուրդը պիտի տեսնեն եւ պիտի վաղը հարցնեն, ինչ պիտի պատահի երեքշաբթի օրը Casino du Liban-ի մէջ։ Գիտենք, որ ինքը իր տեղը ունի նաեւ, մոռնանք սրահին, բեմին մեծութիւնը եւ այլն, բայց ինքը այսօր Casino du Liban-ի սրահը եւ արժէքը ունի, իր տեղը ունի, անոր համար կը կարծեմ նաեւ լիբանանեան առումով շատ կարեւոր էր, որ այս ձեռնարկը Հուրի, հոն ալ ես հիմա ելայ, Վարդան, հարցազրույց կը վարենք հիմա հետը։ Այո, շատ լաւ։ Որովհետեւ մենք ալ, ես ալ մօտէն նաեւ գործերուն, աշխատանքներուն հետեւած եմ, անոր համար այս բոլորը կրնամ ըսել։ Շատ լաւ։ Հիմա գեղարուեստական ղեկավարները, այսինքն, այո, մտահղացումը իրենց կը պատկանի Կարէն եւ Ժակլին Մակինեաններուն, բայց նաեւ պէտք է ըսել, որ Գուսան երգչախումբի այս պարագային, երբ որ ներկայութիւնը կայ, կը նշանակէ խմբավար Գրիգոր Ալոզեանը եւս մասնակից է, չէ՞, ծրագրումի աշխատանքին, որովհետեւ ի վերջոյ գեղարուեստական ղեկավարը Գուսան երգչախումբի ինքն է։ Օրուան ընթացքին մենք ծանուցումէն լսեցինք, որ երեկոյին նաեւ այդ ձեռնարկին պիտի խօսք ալ արտասանուի, չէ՞, տիկին Կամիլա Երկանեան Քէշիշեանը պիտի արտասանէ իր խօսքը։ Ուրեմն, անկէ ետքը անշուշտ ձեռնարկը կը սկսի։ Մէկ ամբողջութիւն է, Լիզա, դադար պիտի չըլլայ։ Մէկ ամբողջութիւն, մօտաւոր ժամ։ Մօտաւորապէս մէկ ժամ, մէկ ժամ քիչ մը։ Քիչ մը աւելի, մէկ ժամ քառորդ կրնայ ըլլալ, շատ լաւ։ Անհամբեր ենք, իսկապէս կ'երեւակայեմ, որ որքան հետաքրքրական պիտի ըլլայ, եւ Նեմեսիսը ներկայացնելը, որովհետեւ նաեւ նոր սերունդը այնքան ալ ծանօթ չէ, կրնայ ըլլալ պատմութեան մէջ, եթէ կարդացած է, գիտէ, այլապէս հասկնալը Նեմեսիսին, Նեմեսիսին գաղափարը, նախ բառին իմաստը ինչ կը նշանակէ, գաղափարը ուրկէ եկած է, մեր պատմութեան մէջ Նեմեսիսը ինչ արժէք ունի, եւ նոր սերունդը հիմա ասոր միջոցաւ պիտի ծանօթանայ։ Ինչ լաւ ծրագիր է իսկապէս։ Լաւ, ուրեմն, յիշեցնենք, 22 ապրիլ, երեքշաբթի։ Երեքշաբթի, երեկոյեան ժամը 8-ին, Casino du Liban-ի սրահը անուն ունի։ Casino du Liban-ի սրահ։ Միայն, չէ, սրահը անուն չունի։ Salle des Ambassades, որովհետեւ իր միւս սրահն է, ասիկա աթոռներով սրահն է, այսինքն, այդ տեղը չէ, որ ճաշարանն է, այսինքն, ճաշի տեղը չէ, սրահն է, օրինաւոր սրահն է։ Թատերասրահն է։ Թատերասրահ։ Հուրի, եկուր մէկ հատ շատ արագ, եթէ կրնանք նաեւ մանրամասնութեան մէջ մտնել, Լիզային հետ մէկ հատ նայինք, քանի հոգիէ կը բաղկանայ երգչախումբը, պարախումբը, հագուստներուն մասը, ասոնք բոլորը, որովհետեւ մէկ Այո, ես 170 ըսիք, ենթադրեցի, որ բոլորը մէջն են, չէ՞, ներառյալ։ Շատ լաւ, մանրամասն, եթէ ըսեմ, անշուշտ, անշուշտ, Գուսան երգչախումբը մօտաւորապէս 50 հոգի, Քնար պարախումբը 65 հոգի։ Տես ինչեր կ'ըլլայ։ Անտոնին, որտեւ Գուսան երգչախումբի մաս կը կազմէ, այո։ Okay։ Գայանէի փոքր դասարանը 14 հոգի, իսկ Գայանէի ամենամեծ դասարանը 30 հոգի եւ Գասպար Իփէկեանի դերասանները, քանի մը դերասաններ։ Իսկ երաժշտութեան բաժինը, արձանագրութիւնները եւ այլն ընկեր Շանթ Տիշչեքենեանը, իսկ դեկորի բաժինը ընկեր Սուրէնը կը զբաղի։ Այո, բեմավարը ինքն է արդէն, չէ՞։ Այո։ Բեմադրիչ Սուրէն Խտըշեան։ Այո, Սուրէն Խտըշեանը, առաւել դեկորը, ըսեմ, որ կը պատրաստուի Անճարի մէջ, ձեռքերուդ դալար նաեւ, Ժոզեֆ, գիտեմ որքան վերջին մի քանի շաբաթը հոգնեցուցինք քեզի, գոնէ ես մօրմէս կրնամ ըսել։ Պահանջներով, հա, անդադար, աս կ'ուզենք, աս կ'ուզենք։ Իսկ տարազներու պարագային, անշուշտ, Քնար պարախումբի վարչութիւնը, շնորհակալութիւն կը յայտնեմ։ Նոր տարազներ կան, հա։ Այո, անշուշտ։ Նոր տարազներ։ Շնորհակալութիւն կը յայտնեմ իմ բոլոր ընկերներուս եւ առաւել տիկին Նայիրի Ալեքսանդրեան Գեօզպէյքեանը մեզի նորէն կ'օգնէ, այո։ Եւ աս բոլոր բանակին կողքին կայ ուրիշ յանձնախումբ մը 22 հոգիէ բաղկացած, որ նորէն միշտ մեզի հետ եղած է, օգտակար կը դառնան ամէն ձեւերով, եւ ամենամեծ շնորհակալութիւնը շրջանային վարչութեան եւ խնամակալութեան։ Շատ լաւ, բոլորի Այսինքն բոլոր Համազգայինի ընտանիքին։ Մեծ, մեծ ընտանիքին, Համազգայինի մեծ ընտանիքը։ Այո։ Իսկապէս, սիրելիներ, պէտք չէ փախցնէք այս առիթը։ Լաւագոյն առիթն է, կը կարծեմ, գեղարուեստական, ըսենք, ձեռնարկով մը նաեւ ձեր պատանիները ծանօթանան Նեմեսիսին, ինչու չէ այդ մթնոլորտին մէջ ըլլան, որովհետեւ մենք կ'ըսենք միշտ ապրիլ 24-ը արձակուրդ չէ սովորական, սիրելիներ, այնպէս մը չէ, որ մենք պէտք է արձակուրդ ըլլանք եւ պտոյտնի երթանք, ընդհակառակը լաւագոյն առիթն է ձեռնարկներու երթալու, մեր պատանիներն ու մանուկները սորվեցնելու, որ ինչպէս իրենց ձեռքէն բռնած Տէր Մելքոնեան սրահ ըլլայ, Իջկինա Պօղոսեան սրահ, ուր որ սրահը որ ըլլայ, այս պարագային ալ Քազինոյի սրահը պիտի ըլլայ, Քազինօ տէ Լիպանի, երթանք մեր զաւակներուն ձեռքէն բռնած թող վարժուին, թող գիտնան, սորվին ու զարգանան։ Կը մնայ յաջողութիւն մաղթել ձեզի եւ անշուշտ մեր լաւագոյն բարեմաղթութիւնները կը փոխանցենք, տիկին Լիզա, բոլորին վարձքը կատար ըսէք մեր կողմէն, չփախցնէք առիթը, սիրելիներ, երեքշաբթի 22 ապրիլին երեկոյեան ժամը 8-ին Քազինօ տէ Լիպանի սրահի մէջ Նեմեսիս, հրաւէր բոլորին։ Տոմս չկայ, հրաւէր է, գացէք, ըմբոշխնեցէք իսկապէս այս գեղեցիկ աշխատանքը, որ բոլոր տղաքը, աղջիկները, որ 3 ամիսէ, 4 ամիսէ, գիշեր ցերեկ, որ քիչ մը առաջ Լիզան ալ կ'ըսէր, այսօր 170, 180 հոգիով փորձ պիտի ընենք, այսինքն երեւակայէք 220, 230 հոգի պիտի ըլլայ։ Ես սրահի մէջ, սրահի պատասխանատուներուն վիճակը կ'երեւակայեմ հիմա։ Այսօր կեդրոնի մէջ ենք։ Կեդրոնի մէջ։ Կեդրոնի մէջն ենք, սրահ դեռ չի հասանք։ Այսինքն սրահ պիտի երթաք փորձ ընելու։ Նման տարազով է այսօր, ալ երեւակայէ, Հուրի։ Հրամմէ։ Այսինքն այսօր Աղբալեան կեդրոնի մէջ որոշ պատկերացում։ 220, 230 հոգի պիտի ըլլայ այս աշխատանքով զբաղող, խօսինք հագուստներով, այսինքն տեղեր կայ, որ պէտք է, դեկորով, ամէն ինչով այսօր հոն փորձ պիտի ըլլայ, որ երկուշաբթի, որովհետեւ երկար ժամանակ Տէր Մելքոնեան չէ, որ մէկ շաբաթ հանգիստ փորձ ընես, երկուշաբթի մի քանի ժամ ունին փորձի եւ երեքշաբթի բեմ պիտի բարձրանան։ Հիմա արդէն քիչ մը առաջ ըսին, իրենք կը գտնուին Քազինօ տիւ Լիպան, շտկելու ձայնը, լոյսը, սկրինը այս պարագային ամենակարեւոր մասը, Հուրի, նաեւ սկրինն է, որ վրան գեղեցիկ անիմեյշններ կը պատրաստէ մեզի ընկերովիկ, ընկերովիկ քու ալ վարձքդ կատար, այսինքն նայէ ինչեր կայ, բանակ կայ, մէկ խօսքով բանակ։ Մանրամասնութիւններ կան, որ իսկապէս ձգեցին, որ ժամանակնիս առնենք, որ իսկապէս հասնենք Քազինօ տիւ Լիպանի մէջ ընենք։ Միայն պարը չէ, միայն դեկորը չէ, միայն երգը չէ, միայն դերասանութիւնը չէ, այլ մինչեւ դիզայններ, այսինքն նորաձեւութիւն կայ, նորութիւն կայ, ամէն ինչով։ Անոր համար կ'ըսենք, որ մի փախցնէք առիթը, եկէք, դիտեցէք, առաւել եւս հրաւէր է, այսպիսի ձեռնարկներ միշտ չէ որ կ'ըլլայ, օրական չէ որ կ'ըլլայ, իսկ Հայոց ցեղասպանութեան առիթով այսպիսի ձեռնարկներ, Նեմեսիսի նուիրուած այսպիսի ձեռնարկներ, կարծեմ, յաւելեալ մէկը պէտք է մտածէ, որ այսպիսի ձեռնարկի ներկայ գտնուի եւ իր ներկայութիւնը ապահովէ։ Շատ լաւ։ Տիկին Լիզա Արզումանեան, բարի եկած ես, յաջողութիւն քեզի։ Մենք կը փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը։ Դուն բարի եկած չեմ։ Դուն ընտանիքէն ես։ Լաւ, մեր զրուցակիցներն են տիկին Լիզա Արզումանեանն ու ընկեր Վարդան Ազնաւուրեանը։ Շնորհակալութիւն ձայնի հաղորդավար Անտոնին։ Շրջապատուած եք, ես շրջապատուած եմ համազգայնականներով, անշուշտ ես ալ ինքզինքս համազգայնական, բնականաբար, չէ, հետ միասին, գրեթէ միասին։ Բայց մեզմէ առաջ եք եղել։ Այո, գրեթէ միասին։ Ուրեմն, սիրելիներ, յաջողութիւն ձեզի, լաւ օր եւ ցտեսութիւն։